Ӏамалш схьа а йина, хьан йоккха йолу Ӏамал шайга дӀаса а яьккхина, кхин дӀаяла хӀума ца йича, церан вонаш тӀе а доьттина, жоьжахати юха хьажор, хӀун пайде бу оцу стагана? Пайде дац иза. Цундела хьо дуьнен чу волчул къинтӀера воккхийла, зулам дина стаг валахь. Иштта вайга къематдийнахь дӀахьуьйтур ма дац АллахӀ Дала вай вовшийн къинош. Вай цхьамма динарг хӀокхо, вукхо динарг вукхо, вай зуламхошна АллахӀ Дала диллина шен де ма ду, АллахӀ Дала Ӏад вуьтуш вац, кху дуьнен чохь Дала чӀир ца оьцуш ца вуьту зуламхо. Зуламхо Дала уггар ша оьгӀазвоьдуш хӀума хӀун ду боху Дала къудсий хьадисехь? Уггаре ша оьгӀазвоьдуш долу хӀума боху Дала. Цхьана стагана зулам дича, оцу зуламхошна чӀир эца ницкъ боцуш и висинчу хенахь оьгӀазвоьду ша боху Дала. Тахана масане ву наха зулам дина, и шен зулам декха ницкъ боцуш висина стаг. Цо хӀун до? Цуьнан герз хӀун ду? Цо Деле доьху. Цо Деле доӀа доккху, зуламхо бухаваккха волу. Оцу зуламхочун хӀун хуьлу тӀаккха? АллахӀа цуьнан тӀаьхье вон йо, цуьнан бекхам бо, оцу ахь цхьана зулам дича, цо хьуна доӀа ма диннехь, цуьнан доӀина жоп ло, хӀара зуламхо Дала хӀаллакво, юха къематдийнахь ахь мел йина Ӏамалш дӀасаекъа йолийча, стаг дохковер ма ву. Амма тахана дуьнен чу адамна лаьа, шена цхьа зулам дича, и зулам сиха дӀадекха. Амма Дала дицдийр долуш дац и цхьанне зулам. АллахӀ зуламхой дӀалоьцуш ву дуьненахь а, эхартахь а. Масална, Лут-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. И пайхамара, цуьнан заманахь цуьнан хилла болуш болу адамаша, тахана гӀордаьлла дуккха нахана юкъахь, тегарий тегаршца лелаша, чӀогӀа ирча хӀума даьржина хилла. Кху дуьнен тӀе дуьххьара оцу Лут къомехь даьржина хӀума ду иза. ХӀума даьржинчу хенахь, оцу къоман юкъахь, АллахӀ Дала цаьрга вахийтина волу пайхамар Лут вара, оцу Лутас беш болу хьехам хьаоьцуш бацара цуьнан къам. Тегарий божаршца лелаша, зударшца гӀуллакх доцуш, тегарий тегаршца лелаш, тахана даьржина долу цхьадолу меттигаш керста пачхьалкхашкахь санна, и хӀума даьржинчу хенахь, тахана а герга ма ду иза, зулам ма ду иза, Дала бохуш долу хьаддах тӀехбовлар ма ду иза. АллахӀ Дала ма боху, шу тешаме ду тӀаккха, шайн буьйсанаш шу чу тийначу хенахь ша латта бухара шен Ӏазап хьалаэккхийтарх. Я Ӏуьйренаш шайн берашца санна, зударшца санна шу ловзуш Ӏачу хенахь ша стигалара цӀераш йиссош, стигалара ша Ӏазап доссадарх тешаме ду шу? Хаттар ма до Дала, дац дерг. И зулам сацош мел доцу, и зулам наха шайна юкъара дӀадоккхуш мел доцу, АллахӀа Ӏазап лур ду. Вай дуьйцуш долу зулам доцу, муьлха зулам ду иза? Адамаша шаьш бохуш долу кураллича латта тӀехь зулам дичи, Дала меттиг дӀалоьцу. Дала вай гечдар доьхуш мел ду зулам ца до вайн. АллахӀ зулам деш ма вац. АллахӀан сифаташ ма дац, залим ву ша ма ца боху Дала, зуламхо вац ша боху. Ша мискъал зарратал цхьанне зулам деш вац. Делахь адамаш шаьш шайна, шайн догӀмашна а зуламаш деш бу боху Дала. Цундела, лераме бусулба нах, вай ма дойла-кх и зулам. Оцу Лут-пайхамар заманахь цара и зулам динчу хенахь, цу волчу хьеший баьхкичи, цара го лаьцнера. Оцу Лут цӀена, цуьнан хӀусамна го лаьцна, цара элира: «Я Лут, хьало, хьайга баьхкина хьеший шайга». Уьш хиллера некъа боьлху нах, новкъа боьлхуш, боьха долуш, богӀуш, къепалш тӀехь беш, шаьш латта тӀе чекхволуш волу стаг хьалоций, цунна ницкъ беш, цуьнгара хӀума хьайоккхуш, и стаг хьийзош, и тегарий тегаршца лелаш болу и болх лелош, цара зуламан тӀехбевлла хиллера и керста нах. Цуьнан заман болуш болу зуламхой. Я Лутаца ийман ца диллира, цуьнан даӀвате ла а ца доьгӀира цара. Чаккхе хӀун хилира церан? Оцу хӀусамна цара го бинчу хенахь Лут аравелла, шен хьеший ларбеш, хьешийн хьакъ лардеш. Цо элира: «ХӀай нах, шуна юккъахь цхьа а къонах вац шух, стагаллех стаг долуш, нийсо йолуш къонах вац шуна юкъахь, шу леладо». Ӏадвитина шен хьеший, ша гӀийла къанвелла воккха стаг вара ша. Шен ницкъ балахьара ша цхьана буьрса ницкъе тевжар ма вара, ша буха догӀур ма дара шу, ша этӀор ма дара шу шен ницкъ балахьара. Тахана шен ницкъ бац, ша гӀийла воккха стаг ву аьлла, шена го лаьцна аша. Шуна цӀений болуш, хьанал болуш зударий ма бара, йоӀарий ма бара шен къомах. Шен йоӀарий аьлларг Ӏеламчу наха цигахь цуьнан къоман йоӀарий бу аьлла. ЙоӀарий ма бара шуна хьанал болуш аьлча. Цара хӀун аьлла цуьнга: «Я Лут, хьуна хаьа, тхан зударшца гӀуллакх доцу. Тхуна тегарий беза, хьайн хьеший хьало», зуламан тӀехбевллера уьш. Оцу меттехь оьгӀаз вахана а волуш, бӀаьргара хи цу Лута чу вирзира шен. Шен чу а вахана, чу вирзича, цу чохь цуьнга волчу баьхкина болу хьеший муьлш бара? АллахӀа дахкийтина маликаш дара уьш. И маликаш дара, и бӀаьрзе хьийзаш волуш, бӀаьргара хи цу и чу веача, оцу маликаша хаьттира: «ХӀун хилла хьуна, я Лут?» Оцу Лута элира-кх: «ВаллахӀи, шен ницкъ балахьара цхьа буьрса ницкъ тӀетевжар вара ша, оцу шен къомо дина долу зулам бахьана долуш. Иштта шу хьокъехь шу сий лардан араваьлла вара ша, иштта и бах цара». Оцу маликаша вовшийн хьаьвсина элира: «Я Лут, إنا رسل ربك». хьан Дала дахкийтина геланчаш ду хьуна тхо, маликаш ду хьуна тхо. Шаьш хьан Дала царна Ӏазап дала хьан къам дӀахьакха дахкийтина маликаш ду хьуна шаьш, элира оцу маликаша. ЛутӀана шен къомо дина долуш долу зулам, пайхамар ву-кх иза, маъсум волуш. ОьгӀазло совъяьлла шен Делан дуьхьа оьгӀазвахана ву царна, цара дина долу зулам бахьана долуш. ОьгӀазвахана и ЛутӀ хьалаиккхира уьш маликаш дуй хиъча, сиха динаш тӀаккха. Сиха динаш и Ӏазап, гайтинаш шена уьш, аша муха этӀабо и нах. Гайтинаш и зуламхой охьатухуш шена хьалха. Аьлла, и иккхича цара ву элира цуьнга: «Я ЛутӀ, хьо кху юьртара дӀагӀо боху Дала. Хьайца ийман диллинарш а эций, хьо дӀагӀо кхузара, ЛутӀ, хьайн зуда цхьаъ Ӏаддите. И зуда кхара царна хӀаллакйийр ю боху Дала». И зуда муха хилла аьлча, керстаналла дина хилла и зуда, амма оцу зина дарций я кхидолу нахана моьттуш долу бану Исраилаш кхоьллинчу эцнах хӀума ца хилла, хӀунда аьлча Дала цхьанне пайхамарийн зуда ца йина, зина деш, цхьа а вон хӀума иштта ирча хӀума долуш, церан сийх Ӏотталуш, оцу пайхамарийн сийнах Ӏотталуш долу хӀума вон долуш зуда Дала йина яц цхьанне пайхамар. Делахь керста йолуш йина. Нухь-пайхамар зуда а хилла керста, хӀокху ЛутӀ-пайхамар зуда а хилла. И керста йолуш йолу зуда Дала оцу къомацан, оцу ЛутӀ къомацан хӀаллакйина. Оцу маликаша цуьнга элира: «ЛутӀан сиха дан лиънера Ӏазап, зуламхой байа лиънера, сиха чекхбан, хӀаллакбан шена ган а гойтуш оцу маликаша. Охьаатийша уьш», аьлла, хьалаиккхича ЛутӀ, маликаша ву элира: «Я ЛутӀ, хьоьга дӀагӀо боху кху шахьарара Дала». ЛутӀана ган ма лаьа. Ган лаахь цара хӀун боху? «إن موعدهم الصبح». Ӏуьйре ю царна йина йолу чӀагӀо Дала. «أليس الصبح بقريب؟» Ма гена яц и Ӏуьйре, хӀай ЛутӀ. Буьйса юкъал тӀехъяьлла хан хиллера иза, церан къамел хуьлучу хенахь. Цхьа сахьт, ши сахьт бен хан ца хиллера, сатаса долуш долу хан. Амма цара ЛутӀе элира: «Я ЛутӀ, хьоьга дӀагӀо боху, омра дина Дала кху юьртара. Шаьш дийр ду царах дан дезарг, оцу нахах. И зуламхой шаьш дӀалоьцур бу. إن موعدهم الصبح». Ӏуьйре ю Дала царна йина ваӀда. Дала